Anorexia. Pil mument ei quella malsogna, tier la quala ins maia bunamein nuot, fetg actuala ellas medias. Entras ils stars che dattan ad ins il sentiment dad stuer veser ora perfetg, sesentan affons e giuvenils mezzo squetsch. Els vulan esser satels ed haver ina figura perfetga. E quai ha il cass tier mattatschas sco era tier buobs. Mo daco ch'in affon vegn sill'idea da buc pli migliar, quei vein nus vuliu saver dalla psicologa Silvana Calanchina. Io tratg las plirs, also chi vegn veramaing ina anorexia, che va in quella direcziun, sind plirs facturs che vegnan ensemen. Also quei quei sentiment dad esser schlancs in setez, quei sa dà in emprem impuls, il biars è aber verament problems che già in pli profund davos tier. Also, Che problems sun quai? Qua da fa, also qua dat d'ina vart schaja causas psicologicas, also qua depende entic dalla personalità, sche entic che che caracter, che stil ch'ins ha, schi va sche effetg in direcziun perfektionismus per exempel ez che i depende è sche ha dau en en famiglia schon malsognas che gnidas in quella also in quella direcziun cun anorexia ni cun cun bulimia. Also si verament plirs facturs che vegnan ensemen e dalla terapia schi va ella direcziun dad anorexia è adina important anflar che motivs già in tuts davos tier. Motivs per ina anorexia san esser differents e giain savens il zuppau. Per anflar ora daneua ch'il problem vegn ha Silvana il suandont cussegl. Io tratg in emprem pass forse veramain ina ina ga tschintschar culs geniturs oder quei. Semplamein ina ga las temas che ni han, also sco ina ga vela la pusseivladad da metter quels sin meisa. A da tschella vart forse sche geniturs observan che se tgei ei buc bien ch'ins tschontscha ni di semplamein also buon senn ti fas ni ti stos, mobein piuttosto vai observau. Also sco ei udì ni prender serius ils affons, aber senza dir quei ei veramain aschia, ad ils geniturs veramain è ina ga dir fai quitaus, also veramain è metter si meisa, ok, questa è tua vesta, quei che aber maia. Allura veramain è ensemen, ok, che fagein nus? Ed creo il pass da direct vegnir tar nus è relativamain gronds ni aults e tge che nus cussiun grazia ina certa malsegirtad ch'ins ha forse emprem pass ina ga tel tel miedi da casa ni tel miedi d'affons semplamein ina ga per forse saver discussionar vai insomma in quella direcziun ni se semplamein ina fasa che no no che ha forse auters causas che molestan che daten sco in tic peis il da ch'ins sco po buca mai pli. Pia, impurtont eisi da discuorer sur da caussas che smaccan e mudregian. A per geniturs eisi impurtont da prender serius lur affons e buc da metter giu l'anorexia sco ina fasa che varga semplamein. Enguota.